สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical จำกัดมหาชนกลับเข้ามาสู่สาระกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเนื่องเลยนะคุณกัญญาไม่เต็มอิ่มไปเลย ไปดูซิว่าศาสตราจารย์โอเวนแอนเดอร์สันเนี่ยเขาจะให้มุมมองให้ข้อคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องสัมปทานกันต่อเลยค่ะค่ะ What is the real meaning of reserve and how do we determine how much petroleum reserve we have? Okay. Well, reserves of oil and reserves of gas are simply reported to government securities regulators. Okay. And they're usually reported as supplements to the financial statements that have to be publicly filed. Okay. And what they are estimates of the oil and gas that can be recovered, okay, and so-called proved reserves are reserves that the company believes they have a 90% probability of recovery, okay, based upon geology, economics, including the costs of extraction and the projected price of oil, okay, the technology, which constantly is improving, and the legal rights. And the legal rights are measured in terms of the right to produce the oil for a specific period of time measured by the duration of the concession or the contract. Okay. Next. The public fee that's under a concession system, Thailand transfers the ownership of our reserve to the IOCs. While under the production sharing contract, Thailand still retains to ownership to reserve. What is your view? Many years ago, prior to World War II, it might have been true to say that in a typical concession, the government transfers ownership of resources in the ground to the oil company. But that's no longer true under modern concessions. That changed very quickly after World War II. And so a concession simply means that the government has given a private investor the right to try to produce oil and gas resources. But the government retains the ownership of the resources in the ground. They just have allowed someone, a private company, to try to exploit those resources for a temporary period of time measured by the duration of their investment contract. Okay. Then how does an IOC book reserve and its relationship with ownership? Okay. There's really no relationship between booking reserves and ownership. Okay. Again, it's just an entitlement to production. Yes. So take for example in Texas, yes. In the United States, Texas is still one of the very few regimes in the world, really, although there are some other U.S. states that follow this idea, that that the party having the right to exploit the oil and gas owns the oil and gas in the ground. Okay. Okay. But there again, that doesn't mean that the owner of the oil and gas in the ground can book those reserves. The only reserves that could be booked would be the oil and gas in the ground that that person could actually produce, given the geology, the economics, the technology, and of course the duration of their entitlement. So reserves and ownership have no relationship to one another at all. Okay, the last question now. Around production of Thailand's natural gas concession are coming to the end of its concession period in the next
each year, and this seems to be more natural gas reserves yet to be found in the area covered under discussion. What is opinion approach do you recommend of Thailand in addressing in this issue? Well, of course, Thailand has many options, okay? And it would be true of any other country. They could, for example, grant extensions to the companies who are currently exploiting the resource and producing the resources. They could create a national oil company and turn all of the operations over to the national oil company. They could allow the concessions to expire, require the existing companies to plug and abandon the wells, and then they could issue new concession or other kinds of agreements, okay? But I think of those choices, I mean, the most logical one would be to negotiate extensions, and that would give Thailand the opportunity to negotiate new fiscal terms if new fiscal terms were appropriate. Fiscal terms have nothing to do with concession versus production sharing contracts. Okay, you can gain the identical fiscal terms from either contract. Okay, so you negotiate new fiscal terms that they might have to be more attractive. Maybe they can be less attractive to the investor, and allow the investors who are out there that have the equipment currently on site producing to continue to produce, which will not only give Thailand a steady flow of revenues, but also a steady flow of gas or oil, as the case may be. And again, given the fact that Thailand is a net importer, that would seem to be the logical thing to do. But again, I don't want to give the impression I'm trying to tell Thailand what to do. Thailand should do what it believes it should do and not what I'm telling it that it should do. Okay? Thank you. Okay, thank you. Yeah. ค่ะนั่นก็คือมุมมองของศาสตราจารย์โอเว่น เอลิสังนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆทางด้านสัมปทานปิโตรเลียมเนี่ยนะคะก็บอกแล้วนะคะว่าของบ้านเราเนี่ยก็มีความเหมาะสมอยู่แล้วนะคะคือต่างชาติเองเขาก็มีแบบของเขาก็แบบของเรานะคะใช่ไม่เหมือนกันแต่ว่าการที่ได้ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเนี้ยแล้วก็เป็นชาวต่างประเทศที่รู้เรื่องสัมปทานดีๆทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆนะคือเดิมทีเนี่ยเราเถียงกันในประเทศว่าเอ้ยอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีแล้วพอเราฟังผู้เชี่ยวชาญในเมืองไทยเราก็แบบไม่เชื่อใจใช่จะเข้าข้างรัฐบาลหรือเปล่าใช่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาเลยแล้วเราก็ให้ฟังกันเต็มอิ่มเลยนะแปลให้ท่านผู้ชมแบบเห็นกันทุกตัวอักษรทุกคำสัมภาษณ์ที่ท่านพูดมาเลยนะคะใช่ค่ะก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กันอีกนะคะก็ถือว่าเทปรายการวันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะทั้งกับเราสองคนแล้วก็กับท่านผู้ชมทั้งหมดนะคะวันนี้นะคะเวลาของเราสองคนนะคะก็หมดลงแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะว่าอยากจะให้รับฟังเสียงของเราสองคนด้วยนะคะที่ขึ้น FM 97.0 Energy Time เหมือนกัน2 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเป็นรายการข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆนะคะมาฝากกันแล้วก็วันเสาร์นะคะทีมงานเรานำเรื่อง CSR ดีๆนะคะที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยทั่วโลกเอามานำเสนอนะคะ CSR Variety วันเสาร์10 โมงถึง 11 โมงนะคะ 97.0 FM นะคะวันนี้เรา2 คนนะคะแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ